Gur míle mágaí as an fáilte sin, so smise Chaomhán Mac Con Iomaire mar deir Thomas sin tá gobar le Ghallearaí Náisúnta na hÉireann agus má gobar sin líam léana inniuh, so ma ceir inniuh, so tá sin pí fada. So le as ma just tá leanachan seo rá bíigh tweetáil agus tá an bhá handlan sin at NG Ireland sin can an Ghallearaí Náisúnta, so tá muid gúnaí cuairtú daoine nó chun muid leanúnt agus tá sin na mise leannacht freisin at Chaomhán Mac, so ní bhaid Ealaín má leanan sin me, so go glór díosú as faoi rudí anspéisiúil ó híomh na hálína. So bíigh tweetáil, so tá tuairt cuidir fiú bheith tógad picturí agus ag tweetáil agus mise a caint freisin, so why not? So just go to an chéad slide atá seo se teidir an chaint agus feicse picture don chéad obair Ealaín Eaconship na hiúlann beisteach sa Ghallearaí Náisúnta scíhan na mílíse agus sin dealamh de George Bernard Shaw. So a rud me gur caint faoineh ná an bhealacha tam an cheangal le daoine a gúsáid na meán didicha. So gur bheith nu aimsere chun daoine a bhealaisteach san Ghallearaí agus an sim is braga timú de bailí an Ghallearaí freisin. Agus tá go ráis go dtí na smaointe a bhí ag George Bernard Shaw mar sé seo ceann na pátrún is tábhachtaí is stairnaige an Ghallearaí. Mar thug sé éon siú do stáit an Ghallearaí nuair a bhú sé bás san líon 1950. Agus cin fáring sé sin mar dúirt sé go bé an Ghallearaí náit a bhfuair sé a chuid oideachas is tábhachtaí in éireann. So hiag George Bernard Shaw go á sé an Ghallearaí chun smaointe is braga chun fitrúcháin is braga agus mar fearr oideachas tuigim gur nuair tá fitrúcháin tá fólam. So sin rud tá muid géirí ach leis na meán diditeach tá muide tá buntaiste aine mar tá muide an angacha chur amach níos fuide agus daoine i bhála isteach agus láirs le daoine ar líne ar fud an dam. So tá daoine an bailachán écail agus síomhhainte sa bailachán, tainehhaite sa bailachán áte be. So siod picture is tá anchuitinta is san Ghallearaí fuil láthir siúil tú isteach ba daoine breanú ar na pictures bhí a gúnaí ach mar breanú tú níos go géir fecinn tú an fearr seo san na earphone de sé aige a breanúir fictor tá ban eile agus tá sé gúsáid fón póca. Okay, so tá sílagáir tá réalóid trééis tharlú go háirithe trééis le beidir 5 bliana nó tá daoine a gúsáid meán diditeach chun ólas a áil. So sean spéidir go le fearr seo géisteach le pád chréalta faoi an fictor tá sé breanúir sin picture Jean Grease, picture Cubist, agus an sin beidir go le bhain seo gúsáid app chun ní smú ólas áil ar Keys Van Dongen. Okay, so níl siad de cuairtú na lipéad, beidir níl siad de cuairtú leabhar, tá siad de cuairtú ólas san póca. So sin tír fat mór. Now, mí me hef an ora, blian mór ghine, mar bhí á oscailtein. Dúnú forward an Ghallearaí a gá bhéle sa híineag agus doscailú ríiste in ora, me hef in ora. So rá aon den iste, bhí, couple of live go suas, okay? So maris biste fós targisteach mar tá se go hálinn. So sin an sean fergnah atógiú 8 seaca cair agus 9 tá sé de ráiste ríist agus áitchin an showroom agus an áitchin mar sin tá áthorú dinta arab. So ach le blian le áthorú is sort ré nua dúine agus sean dúine beidir íomhá eile a chur amach an Ghallearaí Náisúnta. So seo just picture an chealara, so dus gan lear go chumláin agus seo má chóleachaíonn seo san réineadachas seachas an fearr sa láir. Sin an tíiseach an sin ag an nám Enda Kenny sin an ócáid dearnach efficúil mar híiseach actually an lá sin doscurú agus an tarnúna sin hánig bliú bhradcursteach. So formid an fictor dearnach beidir go heficiú leis. Nuaim se sa victor nuaim sé fáil ag an nám, so bhí dímarm for sin. Ach leis an ré nua, I suppose, bhí mu ggéir beidir an bailí nu a scrúdú chun ólas a chuir trasna faoin bháilachan. Agus just breanú go faoi an fergnamh go fisiciúil, na hiúlas tú isteach an juf fecinn tú níos mú scáláin. So tú isteach go dtíon desk chun ólas a áil, tá scáláin ar mhar an sin agus tá sé tuairt ólas faoi cin sort tuspanta sí tá an
tá ein faoi láthir, bhíon tospanta i garú gúnaí, agus cin sort achtarí atá tarlú beidir le coppla seachtain amach. Freisin leis na siúmraí, gluaim se iPhones, giant iPhones arb sin, ach in tanam cartatarb ná totems, ach so rinne muid bhí muid a caint le cólacht mae derm cyntantra mar seach ring cólacht chun na gléisna seach ar chart timppla an Ghallearaí. So ní tá seantad ólas ála gcónaí faoi céir de tátarla. So siod aftermath sin tospans tátarla faoi láir tar na scáil sin. So sin go physical ach an nóra freisin nuair a doscail muid leis na rán na figurí deir na bliana. Fuairmuid amach go raibh 1 milliún cuairteoir trís na doirse. So sin rud mór míltach, 1 milliún cuairteoir. Éireann is tíad chead a bhiliún muid tháinig 1 milliún seach na doirse san blian. So sin bhí muid antásta lei sin. Muid ibhir a híon ó híomh Institute Saoire an Aisce. San gine storehouse sin ceann is ní smúthóir ó híomh torrasacht ach ó híomh Saoire an Aisce sé Ghallearaí Náisúnta na hÉireann ibhir a híon an áiste dhéon daoine. So sin isteach na doirse ach san bblion céine bhí 1.5 milliún cuairteoir digital hagan. So sin cuairteoirí freisin daoine tá ag gúsáid an Ealaín ag gúsáid na meán sóisialta fhíseán ar líne agus pád-chraoltaí. So tá ní smúth líine i breanúir ar líne ná tá tíisteach na doirse. So fuairmuid amach freisin na duine ní smúthtaide go bhfuil 56 den trácht de tíocht ón na fón pócaí. Agus duine sin an chéal. Sin cumbráid le 43 a tíocht as a bhí tíocht i 2016. Ná cin fá, well tá fáinní ar nós fón póca, tá sé iad fóca tá an ólas a áil díreach an sin, agus an lá tá nniuafán tá na daoine gur an ólas a áil díreach an is. Okay, so feiceann siad rud cinnt fón póca tíocht amach. Ach beidir fá níos fearr bhfuil ardú ar an fón póca ná go bhfuil gur churmuid siomh idirlín nua ar fáil 2017. Agus tá ólas atá sin níos sebre. Agus freisin tá an siomh níos éireannach don fón póca. So céanna sin nar a ghonstú ar an siomh go líonann an siomh an scáilán atá ar an fón póca. So tá sin nar tá fón clistead agus cuairteann tú rud ar líne agus tá sé anbheith agus catú sort pinseáil. Ach nuair a bhíon leis an siomh seo tugann an tóil agus líonann sé. Tugann an siomh idirlín cin sort úrlis dat a thuirtú, cin sort gléis technológic dat a thuirtú. So sinna fáil bhfuil ardú ar an líon na daoine a gúsáid an fón póca chun na serviceí ar líne áil. So seo just sample bhain don leanachchatáin ar an siomh idirlín. So tá an siomh idirlín an gháin inis tá sé éasca an dólas áil, tá glór le feiceáil, so feiceann sibn sin leanach atá beidir nach sé le feiceáil go maith sin ar náshfuil sib se just leanach bháin explore and learn. So cholasúir rud a bheith i baint le oideachas agus i baint le rudaí ar líne ar nós na tionscail nós pád-chraoltaí in sin freisin. So gláán agus éasca núsáid agus go deasa úsáid ar de fón póca. So déit a bheith géisteach le pád-chraoltaí hí sin agus tú ar an luas ar maidin na tíosteach nó rudí insmise a gúnaí agus muid sáte is ráidí chonal go náte be. So sin so déit a bheith géiste le léocht mór fáda faoi Caravaggio rud a bheile, so tá anrud le feiceáil. Rud le frá freisin gohfuil tá muid i gceire an Ghaeilge chorcan cín san Ghallearaí freisin, cos le aon institút eile, agus tá sé sin seile ar an siomh idirlín freisin, tá muid an Ghaeilge tá an na serviceí a chur fáil trí Ghaeilge. So má bhreann tú an seo tá na teoracha le fáil, tá ólas bhí cuairte ar an Ghallearaí trí Ghaeilge, agus freisin tá beag an ólas freisin ar scéim Ghaeilge. So tá sin tábhacht a chuin freisin agus sin le feiceáil. Ná tá sé mar bháil don rinneoideachas agus úsáid muid an siomh idirlín chun achtarú chur trasnas ar serviceí. So tá sé tábhacht a dúinn, gúil se seo a úsáid mar tá muid gur líon na daoine áil isteach.
So just should go hampla don service tain. Chuile de dúine, bín Carl don de gasúr, agus hús an seo chlé, tá just sampla de service ar him de daoine le míchumas seo daoine de service de rinne tá dal. So tá man actually an service a chuirt amachchas an Ghallearaí má tá daoine ag ar service beidir tímó san phobal agus an tólas sin ar fád ar lína sa sin tábhacht. A rud is tábhachtaí ó hí bhaideachas ar an Idirlín, ar an Suíomh Idirlín, ná go dtéigeann muid go Ghallearaí Náisúnta muid, tá focail náisiúnta an tábhachtach dúinn. Tá muid site ag Garnó Bulfin, Gartláir le clia, ach tuigeann muid go mach scoile cinnt beidir hí san nún chuin nach muchan an dul sús go dtí an Ghallearaí, agus tá go minic ar an áirteisteaméireachta bíon ceistní faoi tospáinte tá ain. So céantar sin gahamid ólas faoi na tospántas a chur ar lína do scoileannaí agus do múnteirí sa chuí sin na maith na scoileannaí inún chuin nó dúna ngáil nó daoine nach chuil ná tíocht go Carnó Bulfin na le clia an ná tarrant ó Idirlín agus an ólas ar fádáil faoin na tospántaí agus na ceistena déachtaíoch suas ar an fápéir aáil. So tá sin ar fád ar fáil san Suíomh. Tá súr am dó gomach daoine an tíocht go dtí an Ghallearaí mar is brutiú le breanú os cór an Victor ná breanúir an scálan ach tuigeann muid nach bhfuil daoine ná híocht. So an bailachán a hain, tá bailachán mór míltechain tá os cín 3,000 obair ar cheanúis agus ola agus tá hartar 10,000 písa ar fápéir. So bailachán mór mílteach. An bailachán is tábhachtaí ceapann ó híomh péinteoireacht éireannacha atá in éireann. So tá stair ealaín na hÉireann na leog ó híomh péinteoireacht go siar ó 8 go hís sús go dtí an láit aniuháin san Ghallearaí as an tólas sin ar fád ar fáil. Chamála sin tá bailachán anmha ón Eorpain. So tá muid anláidir ó híomh obair ó nidal go háirithe san 7 go hís san tréimh se brach agus freisin le ealaín ná níisiil tíd i ddíist san 7 go hís ag breanú ar ré orga an níisiil tíd. So obair nó fuméir agus metzús mar sin de. Freisin tá meicfadú tá portraití an ceann na portraití dearnach tháinig se an Ghallearaí ná ceann de Graham Norton sin obair rinne Gareth Reid, bhí Gareth stíon nora freisin beidir chunig se bun an písa rinne Sky Arts an nora, so sin ceann na cuidir agus glóir portrait a tháinig se an Ghallearaí nora freisin ná portrait de Henry Shefflin. So ní cheart mun anam sin rá gorcha ach sin tá Henry Shefflin ar amála agus sé an chéad portrait de fear nó duine bhí páirteachta Cumann Luach le Scail atá ar na Bálaí. So té glóirdaoine isteach sa de cuairtú Shefflin nó Graham Norton agus dé buine ráhfuil tá Caravaggio who's an impression. Ach sin an tóir. Now tá leabharlann an bhaithin freisin, so sé leabharlann ó híomh leabhar ealaíne is smú in éideing atá agus i gcúsad na Idirlín tá sé éascail an úsáid. So má tá duine taide le mar hampla ar obair Jack B. Yeats. Tá an just anam Yeats a chuirteach agus féidir tá anam na leabhar i leog atá is an ar Yeats ar fád feictú legan sin nó cébí rud atá duine staidir. So tá tuiscint teint an Ghallearaí go bhfuil spectrum de chóirtúirí an. Tá daoine teach go fánach, just gar breanú hart agus caiise 3 second breanú fictúr scóir ra dhéon cheann eile, agus tá daoine eile atá gar staidir níos duimne íonna ar an bhailachán nó ar páirt an bhailachán. Agus so tá muid gar service a chur de chuilechán mar sin. Páirt eile don Ghallearaí tá tábhachtach dúinn ná na cartlanna. So tá scéal mór ag an Ghallearaí and scéal mór fada. Bunú an Ghallearaí san bhliain 864, doscúlóid 864 agus so le céad os cin céad chuigil bliain tá Ghallearaí Ferbert ó chuin. So céalanta sin bhfuil na cartlannaí Ferbert. So tá sé anspéisiúil mar tá glór picturí, letrichaí ó stúróirí go dtí ealaíontóirí rudaí mar sin. So is áit má na cartlannaí
chun staidiríonna mar tá dine staidir ealaíontóir agus cinúair a tháinig an ealaín sin isteach an píosa síthir sin isteach san Ghallearaí agus cin sort bhealach a tháinig sé isteach. So sé sin ar fád ar fáil na cartlan university. So tá scéalta an spéisiúil cos le an chéad gogad níideag sé déag beidir agus céir a bhíh tarlú san Ghallearaí nar an treid de tarlú caiici na seachtain na cásca. Rud scéalta eile ná an dara cogad an nar na picturí ar fád síos go tuairmacídí i muo agus hí na picturí ar fád an sin le fád an Ghallearaí Náisúnta le fád an chogad agus tá muid dhéanamid letrachó daoine i rá gohfuil bhím sé go scoil i tuairmacídí agus chonig me na picturí hí an sin bhfuil éon rud agad a rá na cartlaní dhéanant ceangal lei sin. So a rís tá sé éasca le núsáid ar líne. So tá tús dhééis mar hampla, so man gur scrúdúíonna ar na cartlan dhéits, just dhéit a chuirteach agus dhéann tú sort an scroll down menu an sin agus tá PDFs ar fád an tólas. So tá nólas ar fád áil ach freisin, gin tango líne freisin. Just áit le hí tosú ach bhráilín cuairt áilweb se freisin. So tá sibh idirlín eile an freisin agus an taimar sin na National Gallery Images. As an fágil se seo an ná go bhfuil íbhanna don fictorí a úsáid ag professiontaí ar nós daoine tá gobar le fáilseocht agus gobar le telefís rudí mar sin, so bíonn de cuairtú pictorí íbhanna tá an láidir agus tá sé ar fáil tá sé féidir de cheannacht ar an síomh seo. So tá mu na ferbert ar se thosamid an síomh seo rábhíle sa cardéag agus tá ní smú forbert ar an mlíana. So tá súing 5,500 Victor a bheir seo rib dead in na bliana. So tá muid gearmach an tosmant chuid smúd an tosmant ar an síomh seo amachchan seo. Nus go dtí an na meán sóisialta, so siod figur eile atá spéisiúil. Tá 2.4 billiún ag gúsáid meán sóisialta ar fud an domhan. So réamhlóid mór. Agus feiceann muid sin inis san Ghallearaí mar tá daoine tíochtasteach agus rá chunig me tweet ar maidin go rá rudcinn táil san siúmar seo. Agus tá déanú legaid, tá déanú gúsáid can bháin can eile tá na hos maithe a gútús Facebook tá ví an gra réalóid arsúil. So tá sé úsáid. So caiha muide bheith páirte cho sin. So hartar tám seo rábhíle agus ní rá aon rud mar seo ain. So trod rud nu agus so sin chu nús tá sé. Agus chonig se le chéile marall go rá Chaomhán Mac Con Iomaire as an rinneoideachas agus as na visitor services chonig se le chéile agus ceapsiad go cheartúmh an meán sóisialta chur ar fáil. So níl se Ghallearaí san Ghallearaí le líam léana. So just should an picture just a sample of an sort of réamhlóid atá tarlú. Pábhíl sa cúig ránú an pápa Benedict mar fápa agus feice tú cin sort gan na daoine seo sa Vatican. Pábhíl sa tídeag tháinig an pápa Francis mar fápa an difreacht mór idir an gháslua. Chulann a gúsáid na phone pócaís na tablets fel suas. So caitheadh an Ghallearaí caitheadh muide bheith páirteach san réamhlóid sin. Agus seolta muide gúsáid faoi láthir meán sóisialta tá Twitter, Facebook, Instagram, tá muide ar YouTube agus tá muide ar SoundCloud. Sílam go bheith Facebook an cáin is fearr ó chuomh líon na daoine agus is bailach maithe chun ólas a chur suas mar hampla de eagrú bhí Léocht Caomhán Mac Con Gabriel Munter agus bhí rudicin mar sin amach bheachn 50,000 duine an tólas. So sin be Facebook chun beidir can is fearr. Nus ó híomh ní sort chlár ólais an na meán sóisialta a leog.
So tá an pí sprí bhain freisin is rudí fánach a réir agus just chun chuir amach sin nach chuún mit go fudí dodí scapan daoine freisin, you know. So fecinn dún is gohfuil anú an picture sin ar bhhar sin seans sin picture go Ferris Bueller's Day Off ón na hochtaí scoil an ítach agus híos faoi tá grúpa scoilúir ón rank a ggéire sin a dhéine a chrochú a ríist. So tháinig sé seo suas ar Instagram agus haine sé líon chumidir Facebook. Okay? Freisin nar tá rudí a tarlú, ócadí móra, so rú gaile an Liam McCarthy an orach churmuid picture sus den Spanish Arch, picture kind of picture time Somalchan. Freisin nar McGregor nar sé threads an orach formid picture san bhaileáin a ceapmuid ra cosú leis agus churmuid suasa, just piece of spree, So tá ná rudí mar sin íana. Sin Twitter, tá Twitter handle ar ríist, so Twitter sin tá marall gohfuil nach bhfuil mór an ní féidir le mór an scríomh I Twitter tá sé limited, so cai tú so Twitter really is bailach é chun just ólas chumach. So sin tíirmid is cos le an 8 mín chuile de dúna de fáistí. So bhín sin ar Twitter chuile de dúna. Ach ní féidir mór an eile dhéanana rilí leis. So ach déach daoine bheith ar Twitter as nachmach ar Facebook agus déach daoine bheith ar Facebook na Twitter. So caiimiid na rudí seo ar fád a úsáid. Sin ag srothú beo, sin rud tá muid ggéir níos smú forbert a dhéanaid. Siod rinnemuid Canan Nura, siod the grúpa ón Royal Irish Academy of Music, atá anghárgain sráid gan bulfin hís Westland Row, agus chugmuid cuidirh ba Nura tíochtarsteach go dtí Ghallearaí agus órán ón James Brock a chasa iste san tospantas Caravaggio, mar is ón James Brock a Caravaggio, agus just le chur leis an tospantas. A chamáile sin, mar ní romid nach chuig duine chuir sa siúmra, hí Caomhán Mac Con Iomaire ag gúsáid fón póca agus dtína tafadar as bhíon tafada sin go amach bio tríd Facebook. So bhí daoine í complicate duine in an breanú a tríd Facebook, mé héin an mháil. Agus sé spéisiú a breanú just breanú kins céimé daoine bhí breanú, bhí sort of na heart signs a glúgóil go trasna an scáilán, so bhí haine se le glórding sin an breanú ar seo ar líne. Rud eile tá muid explainú ar freisin ná ó híh na fhíseán de ná caint leis na cóhvéadaithe, na curators, agus pí a chainte íana faoi picture atá in ar bailachán agus láirt bhí sin go le déanamh beidir chuile haiciis. So picture gach haiciis agus sinna chur ar Vimeo nó ar YouTube. So sin smína beidir amach an seo rá fáil an sin, Paul Signac an sin ar chléig, Paul Henry, in anna sin Paul Henry an sin ar dheis. Freisin támuid ar Spotify, so smála man smína seo, ní mór forbert sin ar seo fósach. Tá cinnte bhfuil Spotify chulanna ach is ráha seo aber dáach muid ag spáin sconán. Agus couple seachtain chun spáin muid sconán Loving Vincent. Níos an chacur besin marhacha sconán álainn faoi Vincent van Gogh. Agus bach go deas beidir an soundtrack a chur suas ar Siomh Ghallearaí on Spotify. Seo just sampla do couple of nach chur muid suas a chur leis an tospantas Vermeer an ora. So rais go dtí George Bernard Shaw, so just go bunasach really is ráha eile in na meán digital chun ólas a chur trasna. Tá muid ggéire gomach daoine in an tíochtarsteach go dtí Ghallearaí, a tá muid ggéire gomach an tospantas ar fáil in áite beth. Agus nuair atá an sim á Skype agus náthas a Skype, I think go dúcann go níos mú sim, níos mú fúnar daoine tíochtarsteach mar níos mú ólas acu rihré tíochtarsteach go dtí Ghallearaí. So ceap go Bernard Shaw is ásta lei sin mar fear oideachas a héin go bhfuil muid ina forbert chun an angacha leithnú agus daoine eile bheála isteach go dtí Ghallearaí. So gur míle maithagaí agus tuig me ceistníis.